Halo sahabat Epic dimanapun Anda berada. Kedua kata ini tentu sudah tidak asing lagi bagi Anda kan? Ejaannya pun kelihatan mirip sekali. Nah, karena itu banyak orang yang salah sangka. Dikiranya ucapannya juga ya mirip, padahal jauh sekali. Ya, kata ini diucapkan nature, nature, nature dengan tekanan pada suku kata pertama. Tetapi yang ini diucapkan mature, mature, mature dengan tekanan pada suku kata kedua. Jadi jangan sampai terkecoh lagi ya. Selamat berlatih, sehat selalu.